Ano yun, saan? Yes, sunod, sunod yung ikon. Yes, kami guys, di ba kanihan? Kung nasap, ang gimong itlog, ang gimba, dahil sunod, ang sunod, sunod, sunod guys. Sunod, kahit, asin. Nice, sunod, sunod yung house. Pero, guys. Luto ka itlog guys. Di ba? Hindi ka bahaw, hindi ka bahaw. Dahil ito ka sa sakon. Sige, mama na. Kaya na guys. Guys, sa ating kilit sa 1, kaha, nyo ba? Nakaway ko, wow. Sunod mo ko,